To family to hoile completely moi sai thakishe. Hoile bi utu time te to hoile moi kam bi jabole napara hoi jaise. Ghor laga situation bi iman bia hoi jaise. Etia ghor te khabole tak bi digdar eneka time punchi jai thakishe na. Aro morning te khaise koile bi aro sham te to ki koro na eneka time bi thakishe ami khan la life te. To kile koile moi 3 mahina 4 mahina hoise kam jabole napare. Etu piche te 2 mahina to hoile moi bisna te moi giri jaise. Eneka howa piche manu khan to hoile colony colony donation kuri kena modot kuria laga eneka time bi punchi jaise ghor te na. Moi kam kura laga jaga workshop pra takhan collection kuri kena poisa pathai diye. Hoile bi manu bi hodai din to modot kuribo napare na. To eneka time bi punchi kena thakishe. Hoile bi moi la bimar to bhale nohoi. Bishi dikhaishe, na dikha laga eku nai. Ishwar ke bi bishi matishe na. Aru piche moi to hoile, jitia moi Hindu thakishe, utu time te to hoile moi to Shiv ke bishi mana laga ekta manu thakishe na. Apuni khan bishi jon jani na thakibo, Shiv ji koi na, tai ke mana laga ekta manu thakishe. Monday morning te uthi kena temple te jai kena, Shivling te na, pani di kena, tai ke mana laga manu thakishe. Ami khan Shiv Puran te likhi na ase, jun manu bi na, Hindu laga niyom te Shiv Puran te likhi na ase, Shiv laga story book te koi kena ase, jun manu bi Monday laga din te morning te hosa mon pra uthi kena tai Shivling te jai kena tai pani hale, aru kiba tai mange koile tai to pai jabo, eneka koi na. Moi to hosa mon pra jai kena every Monday moi kuri thake na. Aru moi bishi matishe Shiv ji ke bi. Moi apuni ke iman manishe na, moi apuni ke iman bisarishe, moi apuni ke every Monday moi apuni ke worship kurishe na. Apuni kote ase, morom pra moi ke toile bhal kuri dibi. Iman eneka bimar, moi painkiller nakhaile tu na moi uthibo napare, eneka moi la halat thakishe. Aste aste kurina lathi dhori kena birabole start hoise. Eneka kuri kurina tu moi bed te giri jaise. Olop bi move kuribo napare na. Khara hoise koile to kharai thakibo lage. Khara thakibo pare, hoile bi khara hoise koile kharai thakibo pare. Aru bisna te bohile bi bisna te thakibo lage. Olop bi move kurile tu iman bia para bikhai, etu moi etu express bi kuribo napare, eneka bikhai thakishe na. To 2 mahina to hoile moi bed te giri kena thaka time te to hoile, moi to utu time te to hoile, etia to eneka mon te ahi jaise ki moi to etia nabachibo, moi to muri jabo etia na, life to etia khotom hoi jaise, eneka bhabona ahishe moi la mon te. Kile utu time te to hoile moi, etia to hoile Ishwar bi nai niki na, iman matishe, namata la kun bi nai de, sob ke matishe. Moi laga ama bi iman ekta devoted Hindu thakishe na, Santoshi ma koi kena ami khan Hindu te mane, tai ke ekdam mana laga ekta ama thakishe tai bi na. Hoile bi, iman matishe moi Ishwar ke, sob ke matishe, namata la kun bi nai, sob dhorom laga Ishwar ke matishe. Hoile bi moi Jesus ke to mati kena thaka nai. I remember. Utu laga age te manu khan, moi la Christian friend khan moi ke ahi kena Jesus laga kotha kura time te to hoile moi to gussa uthe na. Moi la nijor laga ekta religion ase. Kile moi ke ahi kena aru dusra religion preach kuri ase na? Sob laga bi nijor nijor religion ase. Apuni kile ahi kena Christianity, Jesus laga kotha moi ke hunai thake? Khali Jesus, Jesus, Jesus kile koi thake? Nijor la kam kuribi na jai kena na, eneka type la ekta manu thakishe moi. Moi sathi khan ke eneka koi thakishe na. Hoile tahan pura juntu Jisu te jun tahan ekta pai kena ase na, Jisu ke pai kena tahan ki paise koa kotha tu moi jani kena thaka nai na. Jisu ke pa piche tu manu khan pagla hoi jai no na. Jitia tak aru dusra ke bi Jisu la kotha nokobo, tate tita tak to bohibo napare na. Jisu la morom te eneka ekta morom ase koina jani kena thaka nai. Moi to sathi khan ke aru gussa hoi kena tahan ke ghor prai moi pathai dibo. Moi ke preach nokoribi. Sob religion bi ektai ase. Sob bi ektai ase. Bhal para manibo lage koina moi to eneka concept na, eneka ekta perspective, eneka ekta belief laga manu ekta thakishe. Hoile bi 2 mahina bisna te giri ja piche to hoile moi ki hoise koile, moi la sathi ekjon, Christian friend ekjon, Kishan Rai koina, tai ahi kena moi ke koise, "Raj, apuni to sob biswas kurishe, sob try kurishe na, apuni bhal hua nai. Ekbar Jisu ke bi biswas kuri sabi," koi kena tai moi ke ekta Bible dishe, New Testament Bible. To etu piche te moi to Bible puribole start hoise. To thik ase, moi bi koise, "Chalo, eku nohoi na, eta to muribole ase ene bi na, muribole ase, muribole ase, chalo, eku nohoi, ekbar Jesus la kotha bi huni kena jabo." Poila to moi ke ama khan pra koi thakishe, "Church te to najabi de, tate to guru la khun khilai," koi koina eneka na, eneka story khan hunai thakishe. Aru piche church te to ami khan Hindu manu khan nughusibo lage de koina na. Aru piche guru khala dhorom koina moi la mugos te to hoile eneka kotha humai dia nimite moi to ketia bi Jisu ke to mata bi nai moi na. Aru moi church te poila poila sathi khan pra jabardasti conference te mata time te bi church bitor te ghusi kena ase, pratna kure, pratna kura piche te, "In Jesus name, amen," koina moi to hoile eneka fanatic manu na, iman mon tan manu thakishe, moi to hoile Shivji laga naam te amen eneka kuri thakala manu ase de moi na. Krishna Bhagwan laga naam te, amen. Na, moi tu eneka thinking thaka manu ase. Are, moi laga nijor la Isor ase, moi kile Jesus laga naam te amen kobo, na? Moi laga Isor laga naam te amen kobo. Eneka thinking thala manu thaishe. Hoile bi jitia utu chukra pra, moi la friend pra moi ke Bible dise aru koise, "Ek bar Jesus ke biswas kuri kena sabi." Moi utu time te tu hoile, moi tu etia nabachibo. Hoile bi eku nohoi, ek bar moi biswas kuri kena sabo koa time te Bible puribole start hoise. Bible puri, puri, puri ja time te tu hoile, ki paishe koile, are, Jisu tu hoile mota maiki laga physical relation nathaki kena tai tu Pavitra Atma laga shakti pra tu hoile tai jonom loise koa ase tu. To moi tu aji tak eneka dikha nai, moi tu ekdam asurit hoi jaise, aru eneka bi hoi naki? Na? Kile koile ami khan medical laga world te bi saise koile tu possible nai to. Jitia mota maiki ekta physical relation hoi, titiai bacha tu hoile etu dunia te ahibo pare to, nohole tu possible nai to na. Hoile bi Jisu tu hoile Pavitra Atma laga shakti pra jonom loise koi kena koi. Na? To etu piche aru puri puri kena ja time te tu paise Jisu pra tu hoile jonom pra andha thaka ke bi tai tu hoile, tai tu bhal kuri dise koi na koi. Agete ami khan film te bi saise na. To moi tu hoile, are, kineka bi etu possible ase, kineka bi etu hobole parise na? Jonom pra andha tu hoile kineka bi tai sabo parise koi kena moi tu ekdam asurit hoi jaise. Aste aste aru puri kena ja tu hoile ekta 12 sal laga bacha ke Jisu pra, mura laga bacha ke, "Chukri uthibi," khali imane koisile, utu bacha tu hoile muri kena thaka bi zinda hoi jaise. Moi tu hoile ekdam shock hoi jaise. Etu bi eneka bi hobo pare niki na? Moi ekdam shock hoi jaise. Etu hosa bi etu Jisu tu kun ase o? Eneka kuribo para. Aji tak eneka tu dikha bi nai moi kote bi. Moi bi Hindu thaka time te bishi kitab khan puri kena ala ase na. Eneka moi ami khan la dhorom te bi kote bi moi pa nai na. To etu kineka bi possible ase? Ekta side pra bhabana kurise koile to moi etia, etu misa ase niki nishina bi bhabana kurise moi. Etu piche te aru puri kena jao to hoile Bible te Lazarus koi kena ekta manu to hoile 4 din tak tai muri kena tomb te rakha to hoile Jesus pra jai kena "Lazarus uthibi" koa time te Lazarus to zinda hoi jai na. Utu sa piche to moi completely shock hoi jaise na. Ekta side pra saise koile to, are, etu to ekta manu pra ene banai dia laga story ase niki, eneka bi bhabana kurise de. Hoile bi etu piche saise, are, hosa bi Isor ase koile to etu paribo, etu napara laga eku kotha nai. Tai pra ami khan ke banaise koile to, tai pra to ki bi kuribole pare na. To etu piche te ekta side pra to utu bi bhabana kurise. To etu piche te moi la mon te ekta chutu ekta biswas ahise de, iman dangor biswas bi thaka nai. Jodi hosa pra bi etu Bible te eneka kotha likha to hosa ase, Jisu to hosa ase koile, moi bi tai ke pratna kuribo, aru moi la bimar bi bhal hoi jabo koi kena, etu mon te moi biswas rakhi na, moi aru etu Bible puri thaka to hoile ek din te khotom kura laga nohoi de, bishi din pra, 2-3 hapta pra puri thakise moi. Puri thaka time te etu pa la ase. To etu piche te jai kena finally moi to hoile Jesus ke biswas kurise. Chalo moi ekbar mati sabo Jisu ke. Moi la bimar bhal hoi na nohoi. Etu piche te moi prarthana kurise, "Jisu, jodi apuni hosa pra bi Ishwar ase na, apuni hi ekta Ishwar ase." Kile ki Jisu pra koise, "Moi hi hosa, moi hi rasta aru moi hi jibon ase. Moi ke chari kena kun bi Ishwar tak punchibo naparibo, heaven te jabo naparibo," koise to. To moi titya Jisu ke koise, "Jisu, hosa apuni hi ekta Ishwar ase, apuni hi ekla ekta rasta ase koile to, moi ke apuni bhal kuri dibi," koina moi prarthana kurise de. Khali iman prarthana kuri kena moi humai jaise. Next morning te ki hoise jane? Moi eku bi bhabana nokuri kena, moi nije ke bhabana bi nai ki moi bimar ase nisna bhabana bi nai de. Eku bi bhabana nai moi. Moi nije ke bimar ase nisna bi bhabana nokuri kena, eku mon te bi yad nathaki na, sidha moi morning te poila bimar nathaka time te kineka manu morning te sidha suku khuli kena kineka uthe, moi enekai uthi jaise de. To sidha moi uthi jaise aru uthi kena bed pra moi utha time te to hoile thik moi janise, are, moi to khara hoi jaise to. Amen. Praise the Lord. Moi to khara hoi jaise to, na? And then etu piche te moi realize kurise ki moi kali rati Jisu ke biswas kuri kena prarthana kuri kena thakise, na? Everything is possible, na? Iman sal pra utu dukh moi la life te thaka to hoile, na? Khandan manu bi ahi kena 100 taka bi help kura nai de, eneka situation thakise. Kun pura bi ahi kena treatment kuribi na koi kena bi dia nai de, na? Hoile bi jitia Jisu ke biswas kurise, bhal hoi jaise. Aru Jisu ke biswas kura piche to hoile manu khan aru against hobole start hoi jaise, na? Nijor la dhorom chari dise koina. Aru utu manu to hoile bimar thaka time te to ahi kena modot bi kura nai. Aru utu manu ahi kena moi ke koi ase, kile Jisu ke biswas kuri ase, na? Jisu pura to moi ke bachai dise to, na? To etu nishina. Hoile bi aste aste Bible puri kena ja to hoile Jisu to khali ami khan la bimari bhal kuribole ahala nohoi to, na? Aste aste jai kena buja time te to hoile Jisu to muri jaise koina paise moi. Etu piche te moi bhabna kurise, are Jisu tu kile morise na? Tai tu hoile mura manu ke bi zinda kuri dibo parise koile, tai nije ke kile bachabole para nai na? Moi tu eneka phuri kena ja time te eneka bhabna ahise. Tai mura ke bi zinda kurise, are tai nije ke tai kile bachabole para nai? Hoile bi bhal pra buja time te tu hoile, tai tu muriboi lagi thakise na? Krus te tu hoile tai muriboi lagi thakise. Kile koile, ami khan sob manu bi, Bible pra koi, ami khan sob manu bi, Romans la book pra koi, ami khan sob manu bi Ishwar laga age te pap kuri kena ase. Etu dunia te kun manu bi bhal nai na, sob manu bi bia ase. Aru Ishwar laga mahima pra dur ase koina koi. To etu nimite, ami khan nimite hoile ekta pap nukura manu na, pap nukuri kena thaka laga ekjon to hoile ami khan nimite sacrifice hobo lagi thakise. To utu nimite Jisu Krista to ami khan nimite muri jaise. Aru utu ke biswas kuri kena ami khan to bache kuri kena Bible pra ami khan ke koi na. Moi aji apni khan ke kobole mon thaka to, ami khan dunia te, ami khan Romans, ami khan 9 laga 23 te pai, "It is appointed for man to die once and after this, the judgment," na? Ami khan etu pai de. Tate koi kena ase, sob manu bi ek din to muribo nimite to hoile din thaki kena ase koi ase de. Sob jon bi ek din muribo nimite din ase. Hoile bi utu mura piche to hoile manu laga nyai hobo koi kena ase na? To apni aru moi la life te bi, etu dunia te ami khan saishe koile din te 1,50,000 manu more, every day manu more. Aru 1 minute te 120 manu more. To ami khan la life la to eku guarantee nai de na. Moi aji etia kotha kuri ase apni khan logote. Kali morning e moi etu dunia charibo pare na. Ami khan la life laga eku guarantee nai. Suppose na, suppose ami, apuni aru moi, suppose kali ami khan kiba hoi kena ami khan muri jaise koile, ki hobo na? Sob jon manu jama hoi jabo. Aru manu jama howa piche te ki hobo? Funeral start hoi jabo. Funeral start howa piche te sob jon pra bi ami khan la bhal bhal kotha kobo. Etu manu tu eneka thakishe, etu manu tu eneka thakishe, eneka bhal kam kurishe, koina sob jon bhal bhal kotha kobo. Etu piche ami khan la body ke lui jabo, lui jai kena gata laga bhitor te dhal dibo. Aru piche etu ke bon kuri dibo. Bon kura piche te sob jon bi nijor nijor ghor te jai jabo na. Etu piche aste aste ki hobo? 1-2 hapta piche sob manu ami khan ke pauri jabo na. Hoile bi, mura he ami khan la khotom nohoi de. Jun din te muribo na, titya asol life tu start hoi na. Bishi manu khan ki koi koile, tai tu etia bhal jaga te jai jaise de. Tai muri jaise, etia bhal jaga te jaise. Hoile Bible pra ki koi koile, Bible pra koi, mura piche te khali duitai jaga ase de. Ekta tu hell aru ekta tu heaven. Aru etu tu hoile ami khan deny kuribo napare. Etu nohoi kobole napare. Etu Ishwar pra banai dia laga ekta ase na. To mon dukh laga kotha tu ki ase koile, apuni aru moi tu papi ase. Apuni aru moi nimite ekta bi rastai nai sorgo te jabo nimite. Apuni aru moi tu hoile hell te jabo nimite deserve kore. Ami khan yogya nai. Ami khan tu hoile hell te jabole deserve kore. Ami khan chor kura laga manu ase. Ami khan misa kua laga manu ase. Ami khan kunba ke hate kura laga manu ase. Jesus pra koi, jodi apuni apuni laga bhai ke apuni ke ghin lage koile, apuni tai ke nijor laga mon te murai dia nishina ase koa ase na. To ami khan to ekta murai dia laga manu bi ami khan ase. To ami khan muri kena, kali jai kena Ishwar laga age te khara thaka time te Ishwar pra tu tai pra ami khan ke ki pra judge kuribo koile, tai laga righteousness pra, tai laga dharmikta pra ami khan ke judge kuribo. Jeneka ami khan dunia te kunba pra kunba ke rape kuri dise koile ami khan ki koi? Itu manu ke to phasi kuri dibo lage na, itu manu ke to murai dibo lage koi to ami khan. Hoi na nohoi? Ekta kunba ke rape kuri dise, 6 sal laga ekta chutu bacha ke ekjon 30 years laga mota pra rape kuri dise koina khobor hole, titya ami khan laga khun iman gorom hoi, itu manu ke to murai dibo lage na, itu manu ke to hoile phasi kuri dibo lage na. Itu nishina apuni aru moi bi Ishwar laga age te gulti kuri kena ase. Aru jeneka dunia te pap kura manu, dunia te gulti kura manu ke to hoile ekta niyom government pra banai di kena ase. Dunia te gulti kura manu ke to kote pathai koile jail te pathai to na, ekta punishment dibo nimite. Eneka Ishwar laga age te pap kura manu nimite bi hell banai di kena ase, punishment kuribo nimite, punishment kura nimite. Ekta rape kura manu ke dunia laga court pra, dunia laga judge pra bi ekta punishment diye koile, ekta rape kura manu ke Ishwar pra keneka charibo tai? 2 sal laga bacha ke rape kuri di ase, Ishwar pra nacharibo to tai ke na? Tai tu hosa bi tai ekta asol judge ase koile to tai pra nyay to dibo lagibo to na, tai pra judge to kuribo lagibo to, punishment to dibo lagibo na. To itu nishina, apuni aru moi nimite to hoile eku bi rasta thakia nai. Apuni aru moi nimite tu bachibole eku bi chance thaka nai. Hoile bi khushi la khobor tu ki ase koile, Jisu Krista tu hoile apuni aru moi nimite krus te tu morishe na. Tai para ekta rasta banai dishe. Aru Bible para ami khan ke ki koi koile, Romans 10 laga 9 te, "If you confess with your mouth," jodi ami khan laga mukh para tu hoile ami khan koi na, Jisu Krista he, Jisu Krista ke hoile Ishwar para tu hoile moria para zinda kuri dishe na. Aru tai he ami khan la Savior ase koina ami khan confess kuri koile tu ami khan bachi jabo koina ami khan ke Bible para koi na. Ami khan la ekta bi rasta nai. Jete ami khan muribo, Ishwar laga age te khara hoa time te, Ishwar ke ami khan etu kobo napare. Moi tu hoile Ishwar, 10 jon manu ke tu hoile moi morom kurishe to, ekjon manu ke ghin kurile bi 10 jon ke tu morom kurishe to koile Ishwar ami khan ke nacharibo na. Ami khan court te jai kena, moi tu hoile, hoi, ekta chor manu court te bohi kena, moi 1000 tu chor kurishe to, hoile bi moi 10,000 tu manu ke help bi kurishe koile, court laga judge para charibo neki? Nacharibo to na. Moi tu hoile poila chor kuri thakishe, hoi, ita tu moi bujishe de, moi chor kura tu gulti ase, moi ita para nakuribo koile bi court laga judge para nacharibo to. Apuni ji gulti kurishe, sajai to paboi lagibo, kobo to na. Hoi na nohoi? Koboi to na. Kile koile Ishwar laga age te bi ami khan enekai ase. Hoile bi ami khan ke ki para bachai koile, apuni aru moi laga bhal kam para ami khan bachibo napare. Kile koile, ami khan to hoile bhal manu tu dunia te kun bi nai to. Bible para koi, "No one is good." Ami khan laga bhal kam para ami khan bachiboi napare. Jiman bhal kam kurile, church aile bi, utu para ami khan ke nabachabo. Bible phurile bi, utu para bi ami khan ke nabachabo. Fasting loile bi, utu para bi ami khan ke bachabo naparibo. Beshi manu khan ajikali bhabana kore, tahan bhal kam kura nimite bachi jabo bhabana kore. Nohoi. Ki koi koile, Jesus para ki koise, mura time te, "It is finished." Bhal kam tu tai parai krus te kuri dishe. Itya tu khali ami khan biswas hi kuribo lage na. Tai ami khan nimite murishe, 3 din piche te tai aru zinda hoi jaishe. Ishwar laga shakti para tai ke zinda kurishe. Jodi ami khan itu ke biswas kure, koile tu ami khan bachibo koi kena ase na. To ami khan bacha tu kinika bachi koile, Jesus laga, Jesus parai sob kuri dishe. Moi itya bhal kam kuri kena bacha laga nohoi, hoile bi moi biswas parai bacha laga ase. Ephesians para koi, moi biswas para bacha laga ase. Hoile bi ami khan bhal kam kuribo lage, kile kuribo lage koile, itu tu Jesus ke ami khan gratification, gratitude na. Jisu apuni moi nimite morishe, ita tu hoile moi apuni ke morom kuribo. Morom tu kinika kure, tai laga kotha mani kena. Hoile bi tai laga kotha mana para tu ami khan heaven jabole nohoi de. Utu tai laga kotha mana nimite na, ami khan heaven ja la nohoi na. To moi koa nishina, Jesus para koise John 14 laga 15 te, "If you love me, you will obey my commandment." Na, jodi apuni moi ke hosa para bi morom kure koile to, apuni moi laga kotha ke manibo na. To itu nishina, jodi ami khan tai ke morom kure, ami khan hosa bi biswas kuri kena ase koile to tai ke morom kuribo. Hosa bi biswas kuri kena ase koile to, ami khan tai laga kotha ke to biswas, kotha ke to lobo ami khan na. To ami khan laga life te to itu kotha khan thakibo. Ami khan laga bachibole laga jaga ekku bi nai de, khali Jesus para ami khan ke bachabo pare. Aru dusra ekku bi jaga nai. Moi sob ke matishe to, ekta bi Ishwar chara nai, sob ke matishe moi. Kun para bi ahi kena bacha nai. Jita Jisu ke matishe, next morning te to hoile moi birabole parishe. Etu dunia te bishi dangor dangor manu khan ahishe. Bishi dangor dangor manu khan ahi kena, "Ami hi ase de," koishe na. Bishi ahishe to dangor manu khan, hoile bi sob ki hoishe, mori kena jai jaishe na. Sob laga bi grave pabo. Etu dunia te eneka kun bi nai. Khali ekjone ekta ase aru tai tu Jesus ase. Tai morishe, hoile bi numura age te ki koishe, "Moi mori kena 3 din piche te zinda hobo." Etu piche tai zinda hoishe de. Amen. Etu nishina, kun hi mori kena zinda hobo paribo? Apuni aru moi paribo niki? Na, moi etia brother Simon ke, na, brother David ke, "Brother David, apuni ekbar mori jabi to, aru zinda hobi to," koile paribo niki? Na, na paribo to. Kile ki ami khan te etu nai to, etu khali Ishwar parai kuribo pare. Aru Jesus para etu kuri kena dikha para ami khan ki bujibo pare? Ishwar para ki proof kurishe koile, tai hi ekta rasta ase, tai hi hosa ase. Aru Bible te koa laga tai para ekta ekta kotha tu hoile sob bi 100% truth ase. Tai laga disciple khan na, tai laga disciple khan sob bi crucified, kunba crucified hoishe, kunba ke krus te ulta latkai dishe, kunba laga gola kati dishe. Hoile bi tahan tu iman khushi khushi para mori jaishe na. Kun manu bi misa kotha nimite tu namoribo to na. 50% truth nimite bi kun bi namoribo. 99% truth nimite bi kun bi namoribo to. Hoile bi tahan kile moribo parishe koile, tahan tu hoile full confirmation thakishe, full confirm thakishe ki Jisu tu hosa ase de na. To etu nishina, moi apuni khan ke kobole mon thaka tu, moi la testimony para na, Jisu tu aji bi kam kure de na. Apuni khan la life te kiba problem thakibo pare, kiba bimar thakibo pare na, apni la life te kiba depression te apni thakibo pare, apni la family life te relation khan bhal na thakibo pare, apni laga husband wife logote relation bhal na thakibo pare na, kunba manu apni ke dikdar di thakibo pare, apni laga life te dhar rin te apni thakibo pare na, apni la life te ki bi problem ase na, etu Jisu ke dibi. Jisu pra toh hoile apni ke tate pra ulabo. Hoile apni laga mon toh hoile apni Jisu ke dibo lage na. Jisu pra moi ke kiba dibo koina etu selfish motive pra nahibi. Hoile moi Jisu ke moi laga life dibo. Itu biswas pra toh ami khan Jisu logote ahibo lage.